Mauritius New Generation Forces, MNGF. Accueillir les forces de la nouvelle génération à entrer dans notre parti politique. Si nou get enn ti kout, vedir, an le 26 zilye 2011, Sir Anerood Jugnauth, President of the Republic. Arrangement of section, part 1, preliminary. Preliminary, number 1, short title. Number 2, interpretation, mo finn met li laba. Number 3, status of statute and application of Act. Mo dir zot, mo pa angle, mwa. E mo pe fer zefor. E lor la mo lizie feb. Alor, vwala. Nou ena le part 2, Offence and Jurisdiction of Court of Mauritius. Nou ena li. Nimero 4, International Crimes. Nimero 5, Responsibility of Commanders and Superiors. Nimero 6, Official Capacity and Superiors Order. Nimero 7, Contempt of International Criminal Court. Nimero 8, Jurisdiction. Bann kamarad, sa dokiman la finn fini mete lor paz MNGF, setadir lor mo profile. Al get li, download li, aprann li, lir li pou nou konpran ki nou ena bann lalwa ki li la. Selman sa lalwa la pa finn mete a la porte de lepep, pa finn explik lepep, pa pou dir ou, kifer bizin dir ou? Ki lavantaz ena pou dir ou, si dir ou kouma pou kokin ou, si dir ou kouma pou anbet ou, si dir ou kouma pou arnak ou, si dir ou kouma pou fer swingling avek ou, si dir ou kouma pou kokin ou bann drwa, bizin pa dir ou, be mwa mo pe vinn dir ou. Lalwa pa protez bann ignoran. Alor, dan sa kontex la, mo panse ki li enn obligasion pou tou dimoun fer zefor pou nou konpran enn tigit nou bann drwa atraver bann lalwa ki finn adopte dan nou bann parlman, atraver bann lalwa ki finn met an viger, ki finn dimann dimoun respekte, me bann selwi ki finn fer lalwa la, zot pe viol lalwa la. Zot inn fini viol li. Li koumadir zot inn viol enn tifi enn fwa, enn madam enn fwa, zot pa'nn satisfe. Zot viol li a sak instans. Se sa ki apel le krim a haute trahison. Nou promet zot, bann mafia e bann teroris de Lil Moris, ki ou non, ki ou kas, ki ou relizion, ki ou estati, ki ou ete, nou promet ou, lepep morisien, new generation, pou vinn depay ou kouma koton biento. Ou pou trene dan bann lakour ki ena lakapasite, laziridiksion pou amenn ou, pou trenn ou, pou ziz ou, pou vinn dimann ou kifer ou pa finn azir kan ou ti gagn linformasion ki ena teroris pe atake, ki ena bann mafia finn infiltre e pe met lepei an danze, pe met bann dimoun zot lavi, bann dimoun zot zefor, zot ekonomi an danze. Pei inn met an zenou, kifer ou pa finn azir, ou bizin vinn reponn. Si nou get enn ti kou, ou pou al trouve ki ena boukou referans konsernan bann dimoun ki pa azir le moman ki bizin azir, e zot pran lord avek zot bann siperyer, e zot vini vinn rakont zistwar apre ki mo bann sef ki'nn dir mwa fer sa. Si nou get enn kout bien, Official Capacity and Superiors Orders. Sa, li trouv dan sa paragraf 6 la. Sa, ou al get li bien, dan seksion 6, ou al get sa bien, lor so seksion de lalwa. Mwa, eskize, mo'nn fer enn ti soz, mo dir paragraf. Anfet, se seksion 6, al get li bien, Official Capacity and Superiors Orders. La, li bon ki ou get sa. E lot kote, nou ena nimero 7, contempt of International Criminal Court. E nimero 8, ou ena la ziridiksion. Bann kamarad, li bon ki nou kone ki personn li pa odesi de lalwa. Nobody is above the law. Tou dimoun bizin respekte lalwa. Ki ou enn ziz, ki ou sef ziz, ki ou prezidan de la Repiblik, ki ou ete, kan ou'nn fote, kan ou finn fer bann akt de kriminalite vizavi ou pep, ki finn vot ou, ou pep, ki finn donn ou enn manda. Ou kone enn manda se kwa, mezami? Enn manda, li parey ek enn dimoun ena enn dibien. Ou ena enn later, ou ena lakaz, ou ena boukou rises. Ou trust enn dimoun, ou donn li enn power attorney, ou al kot enn noter, ou fer enn power of attorney, ou donn sa dimoun la enn pouvwar zeneral lor ou dibien, kot ou dir li koumsa, zer mo dibien, parski mo trust twa. Based on trust, you give the person a power of attorney to occupy all your properties, even if you here in Mauritius or you are abroad. Savedir, la personn, dan son kapasite, li posib ki ou dan Moris. C'est possible que vous êtes dans Maurice, mais vous êtes malade. Vous pouvez pas bouger dans votre lit. Donc, vous déléguez quelqu'un, vous lui donnez le pouvoir d'agir sur votre nom. Alor, la, se koumsa ki mo pe rod fer zot konpran, le power of attorney, le manda ke vous donne la personne pou azir pou ou, parski ou pena lakapasite pou al fer li, ou finn pous li devan pou fer sa, ou finn baz lor trust, lakonfians. E sa, selwi ki vol lakonfians, li trouv dan bann seksion de lalwa, kot nou bizin anter zot bien. Nou vinn get enn kout. Kan enn dimoun aster, li al anrezistre li kom enn elekter, li anrezistre li, bann elektora, zot bizin anrezistre zot pou rekonet zot, pou zot kapav al vote. Mintnan, kan ou pe al vote, ki ou pe al fer? Ou pe al delege enn personn pou pandan sink bann ane pou travay pou lepei, dan lavantaz dipei e dan ou lavantaz, dan lavantaz de tout un sakin. Ou fer li vinn enn mandater, ou mandat li, ou donn li lepouvwar pou azir. Azordi, ou trouv Pravind Jugnauth vinn fer mari avek ou, li vini, li montre ou, li dir ou, "Mo pis ar zot." Vwala. Parski ou finn fini mandat mwa, lakonstitision ki nou finn fer, se enn konstitision pou protez mafia, pou protez voler, e sa finn date depi lindepandans ziska azordi, pe desir lepep avek sa. Savedir, pena okenn dan lakonstitision, lepouvwar, ou tou, nou deza tann dir ki enn lalwa dan enn pei, nou pe dir ki nou konstitision. Si nou get nou lakonstitision, bann kamarad, sa se lakonstitision, sa osi mo pou poste sertin lartik, mo pou montre zot. Sa konstitision la, bann kamarad, li koz enn zafer ki tre, tre inportan ladan, li bon ki mo dir zot sa. Nou get enn kout ki li dir la. Chapter number 1, nou vinn lor so chapter number 2. Chapter 1, number 1, the state. The state and the constitution. Constitution, lo nimero 2, the state, number 1 and number 2, li dir, constitution is the supreme law. Lakonstitision se lalwa siprem, mezami. Ou'nn deza tann dir dan lalwa siprem, pena enn seksion kot lepep ena so drwa pou revok sa prokirasion, sa manda ki li finn donn sa dimoun la, si sa dimoun la pe kokin so rises? Mo anvi demann ou, mwa, kel lalwa siprem? Zordi ou donn enn dimoun enn power of attorney, ou dir li azir pou ou, dime ou trouv li pe kokin, li pe manipil ou bann rises. Ou rezerv ou drwa pou revok li. E si zot pran ou vot, tann bien bann kamarad, apre ki arive, dan lakonstitision, pena enn lalwa ki ou kapav revok sa minis la instantane e ou kapav trenn li dan lakour, li fer mari ar ou, parski ki fer, li finn fer enn konstitision pou zot protez lamafia e teroris atraver sa konstitision la. Sa. Bann kamarad, li paret bien drol. Lalwa siprem pena pouvwar pou aret voler. Lalwa siprem, lakonstitision pena pouvwar pou fer enn minis step down toutswit, instantane, avek bann prev alapwi. Lalwa siprem, nou konstitision pena pouvwar pou fors enn ziz pou fer enn sitting forthwith to take an emergency action have to be taken. Mo dir, parski for public interest, zot bizin fer sa. Pa pe fer li pena. Lalwa siprem pena okenn plas ki finn prepar sa, ki finn met sa bann kalite lalwa la pou azir an tan e lie e la kot bizin azir. Se pou sa ou trouv avoka vinn dan ki? Dan lapolitik. Al get sa video ki Steven Obeegadoo inn koze. Get so video lor mo paz, get ki li ti dir. Ki bann politisien fer. Me limem sa dimoun la, ki parmi lamafia, ki zot la, la dan sa gouvernman mafiez, teroris ki pe teroriz dimoun la, limem seki li ti dir, li pe fer tou lekontrer, e nou pou trenn li dan lakour parski li dan lakonspirasion, li konn bien. Tansion, li pe krwar so laksan angle tro bien pou vinn tir li dan beze, mo krwar to pou al tase la beta. Pena to laksan inn fer fout la, nou ena prev kont zot. Alor, mo pa krwar to koz angle pli bien ki bann Grann Bretagn an tou leka. Parski Grann Bretagn ena bann ki dormi dan lari, dimann sarite koz angle pli bien ki zot. Parski tou bann ki dan sa Lakour Siprem la, mari koz angle bien, bien konn koz angle, ena bon vokabiler, ena zoli aksan, ena tou, me pe kas fes lepep morisien, e zot pe manipil nou bann lalwa, zot pe manipil partou. Alor, konpran bien la. Bann kamarad, li bien net e kler, mo travay konsis a ouver ou lizie, a dir ou laverite. Si nou konstitision ki pe dir, nou rant dan le sapit, ena nimero 1, nimero 2. Nimero 1, se the state. Nimero 2, the constitution is the supreme law. Kan nou chapter 2, chapter 2, the protection of the fundamental rights and freedoms of the individuals. Sa osi finn kokin ou drwa, ou freedom finn kokin. Zordi lamafia finn fini bez ou an otaz. Al dimande, dime bann la vinn kokin ou, bez ou lakaz, bez ou, fou ou deor. Mo pou vinn ek enn dosie, mo pou montre ou la. Kan defons mo lakaz, inn viol lakonstitision, deklarasion fer dan enn stasion, lapolis pa azir. Komiser de polis pa finn azir depi sa lepok la ki finn donn sa lanket la, depi zordi, pa finn azir. Dimoun la inn defons lakaz, dimoun la vol tou bann zafer ou bann property, lapolis pa azir. Pa fini, sa dimoun ki defons ou lakaz la, li vinn dan stasion, li menas ou pou koup ou lagorz si ou koste avek ou lakaz. Ou dir sa lapolis la, get ki li pe dir. Lapolis la dir mwa mo pa le gagn zafer bouncer. Konpran bien ke dan ki lemond nou pe viv. Pa fini aster. Sa dimoun ki menas mwa la, so foto mo pou mete ek so non tou, sa dimoun la, li finn fini met lakaz la lor so non. Aster ou bann avoka dir ou koumsa, ou bizin al lakour, al lager ou drwa. Be dan kriminalite ki mo pou al lager dan enn kes sivil, li enn kes kriminel sa, bizin al lor krimin? Be non, zot pran kes kriminel, zot fer li vinn kes sivil, pou avwe ek avoka kontign kokin ou, fer ou vinn viktim ankor. Sa ki zot pe fer. Alor, ena tro boukou pou koze. Bon, zordi, mo topik, bonn nouvel pou zot, se ki nou bann ziridiksion permet nou pou demann enn sitting isi, ICC, kot nou pou ena enn lakour. Nou deza ena li la, nou ena sa ziridiksion kot ICC desann, savedir pou trap sa bann pouritir, sa bann mafia la, biento, e nou pou zet zot dan kaso avi. E lot afer, kamarad Morisien e Morisienn, zot kone kifer bann dimoun kontan vinn dan lapolitik? Zot kone kifer bann dokter, bann avoka, bann exper kontab, zot kone kifer kontan vinn dan lapolitik? Parski zot komers pou mars bien. Sa enn. Permi pou gagn enn call telefonn. Pa fini. Ou bann terin litoral, dan lakot, ki ena bel valer, pou manipile e vole. Piti la pa ankor pran nesans, miliar inn gard lor so non. Konpran bien. Ou fini vinn vie, lakaz site ou pena. Sa, se ou konstitision sa. Sa, se bann mafia e teroris ki'nn prepar sa. Ena linpo, ena, kouma mo apel sa, bann tinel pou boure kan pe kokin popilasion. Si enn lalwa siprem, li pena power to arrest enn mafia, enn teroris, be kouma ou apel li lalwa siprem? Enn lalwa siprem, li bizin siprem, mezami. Li bizin ena lepouvwar pou demann arrest immediately. Once the evidence has been tabled, once the person has been arrested, the constitution have all the power to make arrest. Setadir, li ena sa pouvwar la pou fer sa arrest la. Savedir, konstitision, se enn dokiman. Se enn dokiman drafted. Me se sa konstitision la ki donn nou sa pouvwar la. The constitution give the policeman the power to arrest. Mem le komiser de polis, si bizin aret li, bizin aret li. Me zordi, kisannla pou aret kisannla? Lakonstitision, pena. Pena provizion. Dan konstitision ki ou pe dir lalwa siprem, pena provizion pou aret zot. Boug la, li pe kokin, li pe devid ou labank, li pe detrir ou lavi, ou bizin al ver bann instans zidisier, kan ou ale, pena bann zizman emergency, nou dan leta dirzans, pena, kes la trene, ziska ou trouv boug la, li riye, riye, li sorti, li bwar enn rom, li pe swiy so zepol, li fer gadiak, gadiak zepol, li pe ale, li riy touzour, li pran lepep pou zordi. Mo pena nanye kont personn. Nou pran enn tigit lekip Avengers, zot pe fer bon travay, felisitasion. Rama Valayden, to ti Attorney General. Ay, pa bizin to pran li mal. Me laverite li amer. Petet to pa pou kontan mo pe dir sa. Lepep pou pe ouver lizie lepep. Rama, kan to ti dan Attorney General, to ti avek gouvernman, to pa ti trouve ki ena boukou zafer bizin fer dan lalwa? Gran pake to pe kase zordi. Bien bon, mo kontan to pou lager. Me eski enn kouto ki a doub fas sa ki koup dan de kote? Mo anvi kone. Savedir to lekip Avengers, to pa mo lennmi. Me to kone laverite, se enn obligasion de dir. Kan to ti la twa, to ti Attorney General, to pa ti kone ki lakonstitision ena kiksoz a fer ladan? Zordi to'nn trouv beze. To'nn trouv beze. To'nn trouve kan mo ti vinn dan to biro pou vinn get twa, Rama Valayden, mwa ek mo madam, nou ti vinn ek enn dosie pou vinn get twa. Se dan to biro mo portab ti perdi. E kan ti dir twa mo ti amenn lapolis, lapolis Pope Hennessy, mo ti donn lanket, ki dan to biro zot inn kokin mo portab. To pa ti le resevwar mwa, to'nn dir to bann dimoun pous mwa. Kan mo dir lapolis ena kamera kot twa, zot ti dir kamera pa marse. To'nn get karma, lavi, li retourn twa. Kan to pe rod kamera pou vinn montre ki ena krim, kamera pa marse, Safe City pa marse. To'nn konpran la, parski to kamera mem dan to biro pa ti marse, kan mo portab ti kokin. Rama Valayden, lapolis Pope Hennessy, ena enn deklarasion sa. Dan to biro, zot ti kokin mo portab. E to kone to bann dimoun ki'nn pran mo portab, zot ti pe rant dan mo mailbox. Zot ti pe chek tou mo bann zafer, seki mo'nn dekouver, mo'nn bizin log out. Apre plizier mwa, mo al dekouver, zot pe rant dan mo box, zot pe lir mo bann mail. Zordi, to pe vinn montre dimoun, to pe lager pou lepep. Se enn kouto a de fas sa. Me to bizin fer bien atansion. Mwa, mo pe koz laverite. Lapolis Pope Hennessy kone. Mo portab inn perdi dan to biro. Ti vinn get twa pou vinn dir twa laverite. Lot zour, finn avoy twa enn dokiman. To madam finn signe, finn acknowledge. Eski to finn telefone? Eski to finn pran kontak pou to konn laverite? To pe zwe, to pe vinn badine, to pe vinn fer rol. Zot pe rod gagn sinpati lepep. Apre, kan zot gagn pouvwar, parey kouma to ti dan pouvwar, ki to finn fer? Alor, pa pran sa lemal. Mo kone to pa pou kontan kan dir laverite lor twa. Be si to enn om antie, hein? Rubek, dir mwa seki mo pe dir manti. Mo konn twa depi to konba, depi Camp Saplon. Mo konn twa bien. Alor, mo pena nanye kont twa, to pa mo lennmi, e mo pa pou konsider twa zame lennmi, me mo pe rod dir twa, kan ti Attorney General, ti to responsabilite pou to amenn enn sanzman dan nou konstitision, ti ena enn referendum bizin fer, ti bizin kontakte bann lemem di piblik, tou sa bann zafer la ti bizin fini fer, fini drafte, redrafte dan lintere piblik. Kan to anvi protez to enn nasion morisien, kouma to protez li twa? Zordi pe souse dan lakour, pa pe gagn lazistis. Kifer? Me to karma sa, seki to'nn fer, to pe peye. Zordi, akoz twa to fot, madam Kistnen pe soufer, parski kan to ti ena pouvwar pou fer sa bann dimoun la gagn zot zistis, to pa ti azir. Zordi to pe vinn fer gran, gran zafer, tou bann media pe kouver twa. Me pa bel pake ki to pe kase. Li bien tris ki mo dir twa sa. To travay, kan ti met twa laba mem, to ti bizin fini dres sa bann problem la. Zordi to andeor, to vinn, kouma dir, mandian. To bizin lepep so sinpati. Me kan to ti laba, to ti bez lepep koutpie dan fes. Sorry lexpresion. Sorry lexpresion. Zordi mo'nn avoy twa enn dokiman. To pa finn reazir, to pa finn ni enn call telefonn, twa ek to lekip. Mo pe donn zot bann zafer prev, kot dan Lakour Siprem pe manipil bann zizman, bann lord. Ah, to pa koz nanye, to koz lot size lot kote. Bann kamarad, ouver lizie bien, get sa bann sistem ki pe deroule dan Lil Moris la. Samem bann dimoun ki la alatet, samem bann law practitioner ki pe manipil lepep zordi. Mo pena nanye kont zot, selman mo bizin dir laverite. Mo portab finn perdi dan to biro. Mo finn al stasion Pope Hennessy, mo'nn donn enn lanket. Lapolis inn vinn dan to biro. To pa finn kontan, to'nn pous mwa ek mo madam san to'nn get mo dosie. To finn dir ki to kamera kase kan portab finn vole dan to biro. Zordi to pe vinn rakont zistwar, ama? Ey, pa ler pou vinn fer sa bann kalite senario la. To kone sa bann fim la inn zwe, inn fini zwe, inn vie, bann vie fim sa. Pa trouve nou larob inn blan? To pou vinn kouyonn kouma bann dimoun kouma nou? Alor mo pe dir twa, si to anvi fer kiksoz, to kapav repantir. Tou dimoun kapav fer erer. Pena parfe lor later. Mwa mem mo kapav fer enn pake erer. Tou dimoun fer erer. Repantir. Repantir, repar to bann magouy, to bann kaka ki to finn fer. Azordi to pe vinn dir lekip Avengers. To kone ki vedir Avengers? Avengers se bann dimoun ki zot background prop. Zot travay pou lepep, pa defas, pa enn kouto koup de kote. Zot fer zot travay genuine. Kamera pa ti mars dan to biro. Safe City 19 miliar, zot pe dir pa'nn marse. Malediksion. To'nn konpran? Alor, bon, bann kamarad Morisien, bonn nouvel pou zot. Nou ansam, nou pou trenn bann mafia e bann teroris, nou pou amenn zot dan ICC ansam. Mo lapel a tou bann dimoun ki finn et terorize, finn et arnake par ninport ki bann lom de lwa, par ninport ki avoka, abi de pouvwar, abi de pouvwar, bann lapolis ki pe fer presion pou zot, nanye ditou, ki pe vinn arsel zot, tou sa bann zafer la nou bizin denonse. Mo fer enn lapel a bann lapolis, ki mo kone zot, pa tou lapolis ki pouri, pa tou lapolis ki mafia, pa tou lapolis ki voler, pa tou lapolis ki ena bad faith. Mo pe fer enn lapel avek sa bann lapolis ki ena good faith, ki zot bann dimoun, zot ena madam, zot ena mama, zot ena papa, zot ena zanfan, zot enn bann dimoun ki zot inn vinn travay pou zot dipin prop. Alor, mo dimann zot, mo fer enn lapel avek zot. Napa obeir, pa vinn esklav de sa bann teroris, de sa bann mafia ki dan zot lame ena disan malere, dan zot lame ena sa disan la pe koule. E pa vinn sa bann kalite dimoun la, bann kamarad. Alor, pa vinn bann yes men, ou ena enn dignite. Ou mama, ou papa inn donn ou ledikasion, inn pran loan, inn travay. Vinn lafierte de ou paran, pa vinn esklav de ou patron. Ou pa la pou vinn esklav de sa bann magouyer la. Enn boug kouma Pravind Jugnauth ki bizin protez nou pei zordi, li pe protez lamafia, li pe protez voler. La CID pa le travay, lapolis pa le travay, komiser pa le travay, ICAC pa le travay, MRA pa le travay, Lakour Siprem pa le travay. Me kot ou pou ale? Kot ou pou ale? Alor, la seki mo'nn dir zot, nou bonn nouvel, ou ena lalwa. Tou dimoun ki viktim, tou seki anvi zwenn MNJF, MNJF li la. E sa mazeste pou intervenir to ou tar. Mesaz pe traverse a ot nivo, petet zot napa kone, Janoo pa enn dimoun ki inn asize. Mo'nn pran 10 bann ane pou travay lor zot, e mo fier, mo finn gagn pasians 10 bann ane pou asize, pou siport sa douler, pou siport sa tortir, sa persekision. Mo finn siport sa. Kouma mo dir zot, lakonpagni finn ena lepouvwar, finn ena lakapasite pou amenn investiser dan sa pei la. Anpese. Lakonpagni finn fer zefor pou ranpli lakes Leta. Zot finn anpese, parski zot pa finn gagn podevin, zot pa finn gagn bribe. Lakonpagni finn travay, finn amenn, pa finn dir finn seye, finn amene, finn demande, e finn ena permi, finn ena tou patant, tou zafer peye, pa gagn drwa travay. Met kes lakour, sabote, avoka vann kes, avoue vann kes, gouvernman mars ansam. Tou sa bann zafer la zot finn fer. Al get lor mo paz, mo'nn montre, travay la fer. Mo enn dimoun, lakonpagni travay dan bann prodwi nob, kom diaman, kom lor, kom petrol, kom tou bann nitrogen. Lakonpagni ti pe travay, e bann investiser dan real estate. Lakonpagni ti ena kontak avek Damac Property dan Dubai. Lakonpagni inn travay dan Sid Afrik, dan Lafrik. Lakonpagni ena enn azan, mwa, antan so direkter, azan komisioner internasional. Depi lane 2003, lakonpagni pe koumans travay pou amenn investiser dan sa pei la. Zot finn anpes mwa ek mo konpagni travay pou le bien-être de mon pays. 10 bann ane lepaspor bloke ziska azordi pou 50 000 roupi, zot inn met enn fos sarz lor mwa. 10 bann ane linkonpetans oubien lamesanste, fors and malicious ki zot pe fer la, DPP pe fer. Bann kamarad, sa bann pouritir la, mo pou dimann sa boug la, samem sa DPP la, direkter DPP la, li, kan so tifi ti fer, ti ena problem aksidan, alkol test, mo anvi kone ki ti pase dan sa stasion la, kisannla ki'nn al tir sa tifi la. Pli tar nou pou vinn lor la. Direkter DPP, to kone, informasion depi atraver lemond nou gagn li. Be Moris li bien tipti pou nou gagn tou informasion. Sa bann dominasion ki to pe fer la, li pou arete biento. Sa bann dominasion ki zot pe servi lalwa, zot pe krwar zot bann gran aristo, bann gran, gran zafer konn lalwa la, ena bann dimoun pli mari ki zot dan lalwa, pli konn lalwa ki zot, e pou netway zot bien. Korek? Ena bann seksion de lalwa ki zot pe viole. Zot finn bez mwa, zot pe teroriz mwa ek mo fami, zot teroriz mo bann konpagni, zot anpes mo bann konpagni amenn larises dan sa pei la, zot anpes mwa vwayaze, zot anpes mwa amenn bann dimoun konpetan. Alor, si mwa mo viktim, deryer mwa ena boukou dimoun ki viktim, pena lakapasite pou koze, parski mwa mo'nn met mo lavi devan samem ki mo pe koze. E mo fer fout ki zot pou fer, parski deryer mwa ena bann pwisans, le pli pwisans ki zot, ki pou netway zot karo biento. Zot pou konpran bien. E lemesaz inn deza traverse atraver lemond, zot napa pou sape, e tou dokiman lor zot non, tou frod ki zot finn fer dan Lakour Siprem, tou bann ziz ki'nn sign bann dokiman, sa bann dokiman la inn sirkile. Zot, mem zot pou al detrir li dan Lakour Siprem laba, zot bizin kone ki dokiman inn sirkile. Parski mo pa enn gopia, mo pran mo dokiman, mo met la, kouma zot defons mo lakaz Kerpip, zot finn vol plizier sertenn dokiman, me erezman, mo pa enn inbesil ki mo'nn gard tou mo dokiman dan enn sel plas. Alor bann kamarad, met sa bien dan zot latet. Zot lakaz pou defonse, lapolis pa pou azir. Zot tifi pou viole, lapolis pa pou azir. Zot dibien pou, kouma apel sa, pirat, pou fer pirataz avek ou, ou al lapolis, ou pa pou gagn nanye. Lapolis pou insilte ou. Kan ou pou dir, ou pou ekrir komiser de polis, li enn dimoun yes man ki li pa konn nanye. Vedir li pa pou donn okenn instriksion. Li pou dimann Pravin. Ki to dir? Pravin dir mo dimoun sa, pa mo dimoun sa, be se pa mo dimoun sa, koulout li. Alor lesistem pe roul koumsa. Bann kamarad atraver lemond, who you are, where you are. Me sa mesaz la, this message is for you. Savedir zot pou bizin azir lor la. Sirkil lemesaz atraver lemond, mo pe demann zot. Petet zot pa pe believe mwa seki mo pe dir, but it's truth. Ena enn gro dosie inn fini monte. Kan sa dosie la pou vinn lor latab, zot pou get lalis, zot pou tranble. Ki kantite dimoun avek bann prev alapwi ki finn met nou pei, ki finn met nou lamer, ki finn met nou bann rises dan lame bann pirat, dan lame bann teroris. Mwa, mo'nn denonse e mo'nn fini denonse. E li enn kestion di tan. Li tik tak, tik tak, tik tak pe fer pou ki nou ramas tou mafia e bann teroris e nou fou dan kaso avi. E tou rises ki zot inn kokin pou bann Morisien, tou later ki zot inn kokin, zot inn anrisi. Mwa, si lepep fer mwa konfians, sel zafer ki premie bizin fer sa, se koumans avek nou institision. Nou, sorry, nou konstitision. Deziem, bizin met enn lord dan tou sa bann dimoun ki'nn vinn dan lapolitik, ki finn pran later lepep, ki zot finn anrisi par milion de milion lor bann konpagni fiktif. Zot zoke. Zot zoke partou pe vann later Leta. Zot pe vann later Leta par milion de milion e zot pe rod zot dimoun, zot ki donn permi, zot pe fer bann travay magouy e bann laplaz de bann dimoun. Nou, zordi, nou finn, kouma dir, nou finn fer nou vinn enn etranze dan nou prop pei e zot finn abiz de zot pouvwar e zot finn manipil tou nou bann terin, tou nou bann property ki Leta, Leta vedir se lepep sa. Samem enn Leta sa, enn pep. San enn pep, pena enn Leta. Alor, sa sistem ki nou finn etablir la bizin protez nou. Sou sa Iron Dome ki nou ete la, zordi nou finn gagn kout misil dan tou kote. Ou'nn get Izrael, kouma li gagn kout misil dan so Iron Dome, li'nn defonse. Zordi lepep Moris, so Iron Dome ti ete so lakour, so bann institision zidisier, so bann ladministrasion finn gagn kout misil, bann kamarad, par lamafia e par le teroris, par bann law practitioner a haut niveau. Zot tou zot non, ek dokiman sertifie, fini dispatch sa. La, seki pe fer, pe zis fer enn reminder pou ki lepep gagn sa. Zot pe gagn li, mo pe poste li. Me zot bizin kone napa container sa, parski 10 bann ane so zefor sa, bann kamarad. Mo'nn donn zot letan bien, me aster inn ariv letan pou zot pey le konsekans de zot ak. Tou sa koze mo'nn koze la, Tou sa dokiman mo'nn sirkile lor Fazana Bibi Juman Boulaki, noter piblik. Ou'nn trouv lapolis azir? Non. Ou'nn trouv ICAC azir? Non. Kifer pa pe azir? Angi sou leros? Ou lepep, reponn mwa kifer bannla pa pe azir. Si ou ti fer enn ti alegasion, ki ti pou ariv ou la? Si ou ti fer enn ti zafer la, ki ti pou ariv ou? Letan ou pa ti pou gagne la. Hein? Ale, mo les zot touzour bann ziz, hein, zot ki bann ziz, zot ki pou donn zot zizman, e se zot ki pou pran desizion, revoke pa revoke, seki zot finn donn Pravind Kumar Jugnauth ek so gouvernman pouritir. Ou ki deside aster. Anou al gete si ou pou revok zot, oubien ou pa pou revok zot, sa depan ou desizion, parski MNJF li la pou vinn avek so manifes, vre manifes pou ou lintere. Mo napa bizin kas, mo redir sa zot ankor. Zot bizin al get profil la bien. Avek mo laz ki mo pa bizin vinn miltimilioner, mo deza miltimilioner, pa milioner, miltimiliarder. Sof ki zot finn blok mwa dan mo pei. Zot inn anpes mwa al kot mo bizin ale pou mo kapav roul sa pei la. Misie Djanou pena lapey. Gouvernman pa pou kapav pey Misie Djanou so valer ki Misie Djanou inn perdi. Alor, mwa, je m'en fiche de l'argent maintenant. Pou mwa, seki inportan, se mo konba pou ki bann lezot dimoun pa tom parey kouma mo'nn tonbe. Mo pou fou enn beze tou bann selwi ki'nn detrir mo lavi, lavi mo madam, mo zanfan, lavi mo bann konpagni. Mo pou detrir zot parey kouma zot inn detrir lavi mo konpagni. Lavi, ou kone enn konpagni, li moral sa. Mwa, se fizik sa. De personaz ki'nn detrir la. Alor, mo promet zot, zot pou pey lekonsekans. Zot pou pey lekonsekans tre, tre grav. Zot pou pouri dan kaso. E tou seki zot inn kokin, nou pou ramase, nou pou tir tou. Ale, pas enn bon dimans, bann kamarad. Sirkil lemesaz bien. Moi, Monsieur Janou Ahmedali, pe invit tou lapopilasion an zeneral, pou vinn de lavan pou denonse tou sort inzistis, e se gratwit pou dir laverite. Le président de la MNJF, Janou Ahmedali, numéro 16, Pearl House, Sir Virginia Street, Port-Louis, téléphone, 5 764 51 34.